nii kaua läheb Margus ja käib ära Vilde muuseumis, kuhu on välja pandud Eesti maalikunstnike ühenduse pargi teemalised maalid. Kas sa oled ise ka siuke pargi inimene rohkem või kas sa saad oma inspiratsiooni või kas park on sinu element tegelikult? Noh, see on niisugune siniverevereliste värk see park, eks ole, ta ei ole päris siukene. Ja ma, minu mõelest eestlased me olemegi natuke, noh, loodusrahvas küll, aga mingi Balti-Saksa on niisuguse elesinise verega kergelt nagu öeldes segatud. Ja mul on vist ka seda natuke sees, et mulle üldiselt meeldib see niisugune, kus öelda, niisugune organiseeritud loodus ja kõik ja tegelikult see maal, mis mul siin väljas on, see oli ka kunagi oli üks näitus elust maal, noh, kunstioones. Ja siis, ja mul esimene asja, mis mul tuli niisugune motiiv nagu, see oli tegelikult Versailles motiiv, noh, meie mõistades on ka niisugust. Ja kuidagi moodi minu ettekujutus maa elust ongi niisugune, kuidas öelda, natuke pargilik siis. Mis sind aitab, kas midagi inspireerib sind või toetab, kui sa sellisel näitusel käid, nagu praegu siin see pargi näitus? Noh, mina ütleksin, et see on geniaalne, noh, niisugune kontseptsioon. Eks ole, Tiiu Rebane vist tegi selle, eks ole? See on ülimalt, ta ongi niisugune, noh, et siin on kõik olemas, see sama park, siis vaatad aklast välja on park, vaatad natukene kõrvale on juba maal, eks ole, ja ta ongi natu, ja see arituur ka, see on mingi 19. sajandi, noh, ma nii hästi täpselt tea, kuskil lõpumaja on või keskelt või. Ja see kõik kokku töötab nii ilusti, ta on kuidagi nii soe ja mõnus ja nii elegantne ja ta on natukene nagu konseptuaalne, veidikene, ega see konseptuaalsus ei tohi ka, mulle ei meeldi see liigne konseptuaalsus, see nagu peletab vaimu teemale. Milline töö siin on see, mis siin nagu eriti kinni võtab või? No paljud, no mul on vanad sõbrad Tolts on seal, ma vaatan siit teises ruumis, no on, eks ole, tema on ju ka niisugune looduslaps, aga samas on tal niisugust, kuidas öelda, sellist niisugust ruumilist ja niisugust natuke niisugust aristokraatset sellist niisugust, kuidas öelda, sellist lähenemist ja geomeetriat ja kõike, noh, Subi muidugi, kes on tegelikult, kellega me kukkus alati tülitsesime, aga samas me üksteisest pidasime, et ja midagi ei saa öelda, ta on ikka ka vägev seal ja noh, kes Arapu muidugi teises ruumis, eks ole, vana sõber. Ja noh, mis siin veel vaatama on siin, on, eks ole, no jah, noh, ta on kõik hea, no jah, see Palmi Jürka muidugi, see on ka siukene vahva vendorik, et pääsukesel on ta seekord, ta ei ole nii magus, nagu ta paljud asjad on, ta on niukene, noh, mingi magu plaan, eks ole, sellest vabadusel vatsist ja nüüd pool toonid ja minust on väga kõva vilt on saajad, väga hea. Minu jaoks oli kõige toredam selle näituse puhul või üllatavam siis see, kui värskelt tegelikult mõjusid just nagu need vanemad tööd, kui noh, siin see juures tuleb meeles pidada, et see ilmselt oli kõige selle modernismi kuldajast vähemalt meile. Ma ei tea, kui sa siin Kadriorus kõnnid, kas sa siis ka vahest loodad nagu ühel pildil siin on, et mobiiliga näkine ju tuleb vastu või ongi juhtunud sellist asja juba? Kui me räägime samast tööst, siis minu mõttes selle töö nimine on Baden, Matti Kütt. Jah, Baden, just. Jah, ehk et Kadrioru pargiga on seal muidugi vähe, siis sellisele pistmist mobiiliga näki neid on pole näinud. Oot, mis ma peaksin lootma näha? Ei, ma mõtlen, et kes võiks sattuda siin vastu tulema Kadrioru pargis? No ma ei tea, meie Kersti äkki. Turvasaatel või ma ei tea, kes välis lähetused, mis iganes need siin käivad. Eks Kadriorg on samamoodi nagu Toompeg, et kui palju nüüd seda eestlast siin näeb. Paraku ta on niimoodi olnud, et ta on rohkem aadlike ja välismaalaste käes on ajast aega. Nüüd meil on teaduses nii palju kogu aeg igapäev räägitud, et Eesti Vabariik 100, Eesti Vabariik 100, Eesti Vabariik 100. Ja võibolla on ära unustatud, et Kadriori park on 300, et selles mõttes. Ja see park on äge ja mul lapse pole mälestused on ka sellega seotud siin kõik. Siis samas, kuidas siit keeras sinna Dünamo staadioni juurde ja sealt natuke edasi oli loomaaed, eks ole.
staadionil oli siis jalgpall, aga ma tollal, praegu mind väga huvitab, aga tollal mind jalgpall üldse huvitanud. Aga siis ma, et elu huvitamaks teha, siis ma tegin niukse, ma vaatasin mitu korda, ma saan ilma piletita sisse minna ja välja. Ja rekord oli 5 korda, siis võeti kinni, hakati raputama. No, mul oli niukene selline oma sportk. No, midagi sobilikumat ei saagi olla, kui kohe tärkavas pargis, eks ole, Kadriorus, kevad ja pargi näitus. Ja minu mõttes see on nii kümnes, see küll see olla võib. Nii, et kutsume siis kõiki näitusele, mis on just nagu kümnesse.